এতিয়া mépoldung আৰু এইবোৰ চাওক, মোৰ গাল ফালি দিছে এনেকে মাৰি। Supak lopé sin gípak kumada guys, তাৰো ফটো আছে, তাৰো ফটো দেখাম। মই এতিয়া TMPK lok help lala, dek, বহুত কুছ মোৰ লাইফত চলিলে nolu kinmane imang régam. TMPK, CMPK help langgela mo যেনে তেনে এতিয়া মই ঘৰত আছো, মই ভালকে আছো। Appílopé kumríksudung odoleko bí odokké এইকেইদিন aipé viral ladung YouTube lo Dipanjali ké bihoye buluk éradok bihoye bík amil gíko éradokké ba bík milbodok bihoye, milbodé Dipanjali aipé dídak émdak nolu tu, bík agom lok tattungai pébong jihetu ami gé gusang dopé díl nampé mingmom pinam mane édémípé dekko mane dínamé idakbong émdak. Édémípíla édé érada mégela Dipanjali bí aík ukum dok gídungkung émla ngolu videoৰ জৰিয়তে ngolu tatpalung. Odokké Dipanjali bí ato ayo kídídém lupasumapé gíkangkung émdak, ekdom Dipanjali kém ngong méngkípé bhul émla médak nolu kakam médan régama. Dipanjali komse kom milbodé dídakgom ajjouko mane ukum do, ukum érangko bík ato ayo dém mane lupasugel gíkunam dé aidak nampé médak. Kapénu émyémílo ato ayoko tatsugela ba gíkunam dém pima. Supak édé gothil othi dé gothil dung ngoluk Mising somaj sé dekko édémípidak bígomang ba oinosin dé gidak. Jihetu ato ayom mane milbongei dídakgom nana kaka édémpé nong ao dé ngom odai sém dítíl ludak ba odai édémpé harasti tíl ludak émna, luge kulang loni lom ku kumtoi dupong kakopé. Odolo bí kapiyéna nolu ajjouko bujai kai potok émnam dé aidak nampé médang. Odokké ato ayo kídídém lupasumapé gíkangkung émla mane ukum do lupasutomang. Okai ké Hemoké ané dé na Dipanjali ké ayo. Supak bí mayum ngolu Dipanjali ké video kona kabek dung. Démgela ngo ao sé médítak kon nai. Oke. Okolo ngo ao sém sokkiríl okai sisa ajjouko na kintu mane sob lagel gela aima aima pé comment bilang kula ako ku. Édémpin okai ko luru jémpila na nolum tattei kam na nai. Oke, supak tu ngo ao sém bí borbad gela, okoma ila ukumol dung song, ngom sin tatsumang, ngo phone kidagom lasamang. Édém nola yap tatkite, baru né milbodé pamun sukang émla bulu sudung ai. Né milbodé pamun si émlo bíkké ato ayo ko dumala. Hai, ngo tu ato ayo ko duman, ngom tu bí ajjouko poramorko jonai péna médémpé nanya idung ao sé, no ao sé. Ngo kapé imíla iyén. Nanya ngo ukumolé dubong kupé ngom guluk podé gul ba, kapé imíla iyén no ao sém bujai polai, émnam ko bí ngom lukan daga mala. Yummair do, singni gomoi sa do. Bag seg ruglagla gílendo ngo lotto sé ngoké dukan ok dun na. Ngo dukan do durak bulum kanan momoi ko kamai. Sakori bakori kama dukan ko il dorak bon na. Orang bum luka. Ukolom nol bilang bag ko bom nam to nanya ngo dukuai ko. Kapilam to nam. Ma bu molamam dak de. Ka, tere ge ko nam to nam, ngo atar dukuai ko. He no, milbo sé gíma nem dun na ngo. Bí gíma, bíkké gym gípé nam mamdak, bí gíma, ngo atar gípoi ko. Adik duye ko nam to nam, ma kolo gíkum kum lo pa, agom nam ulai pam da. Dipanjali bai? Oh, Dipanjali bai. Pa ko bí, olo bí dunggi ta, nong ku gíkangku ngo ané dém sin luka. Pé kapé ila karan ne ngo phone ém lahamang, noluk phone number mala, supak nok bole, okai Lokki Potar bo mak dunga, odok bík kolong ngo phone nom phone dungku. Yamo boko phone dém dikite angkang de. Karan ne mana? Karan ne bilikang. Okai Dambuk festival gíkang amdak de. Kapé yamlo bo kruk gigol dunggela ngo phone ko sin lasama je kapila amdang amdang tadun nam dak do karan ne bluda. Kuni pansula ngo guna du pansul du mo pota kunam na karan ne bluda de. Orang luka. Are, phone sin sin mo pana mo malang karan ne nga no upa nok kesin oinom panam kamang. Ngo kesin awak kongku aro oinu ko aka panam kamai. Bla bunyi agomo lok sin karan ne nga melula dumul kaboyela no ho ko ya ma ma ko lok poteku. Ngo sin ko pahin karan ne nga ngo katani sala duradung. Ya ma bu hin kinda. Na do ko amme yirka ngo mara penok ya ma ma ko lok potoku. Rok ka pa ka ipena ma rus polai. Odé sin Bangalore gípakka. Okkan karon kídí sé, ngo phone ko sin lasamang odokké bulu. Ké Mising réngamé tattoipé bodak call recording dém. Buluk édémpé problem ladung. Problem dé kapé ayen émyémílo, édémpé mane abom tídan lai gídagbong. Jihetu bulukké supak aru jeng dé bari bomdung émpé andung, mane phone sun ko receive mang, ao dégom phone ko receive mang, anu dok phone ko, odokké Dipanjali bí gom receive mang bulu, kintu ké ao dé receive mang gom Dipanjali bí receive kanda kana. Jate bí ukum do gíldung kung ba, ayo dé oko mél nédun, oko lupém la médun, édém mane decide la mane bulu phone dém receive pana mane kasum mo manggom na. Ngok méngképéna. Odokké Dipanjali ké ajjok agom lunam kogom tatlík polai, nolu buluk ayo dok agom lunam ko tattoi boda. Dipanjali ké agom lunam kogom tatpolai, milbo dé kapé harasti bidan. প্ৰগ্ৰামত গ'লে কোনোবাই পটককে, মতলব, মোক ডাউট কৰিছিলে এনেকুৱা টাইপৰ। প্ৰগ্ৰাম চগ্ৰামত গ'লে কোনোবাই পটককে মোক ধৰি যদি ফটো চটো মাৰে, সেইবোৰতো কাজিয়া হৈ গৈছিলে। তেনেকে কাজিয়াতে মোক damdagai bí. Nolu ngom okkom na médun kinmang, nolu médun pila মই ভাবো যে nolum চাগে প্ৰুফ দেখালে nolu বিশ্বাস yépé. So, গোটেইকেইটাতো মই নেদেখাওঁ, কিন্তু কিছুমান ফটোজ মোৰ ওচৰত আছে। মই ফটো মাৰি কিছুমান ফটোজ মোৰ লগত থৈ দিছিলোঁ, কেতিয়াবা দৰকাৰ হ'ব পাৰে বুলি মোক মাৰাৰ। এইবোৰ চাওক। Ngom déko rokhaika, je nok légangé program gímo mala bí kusere ko tungke sopam nai do. Atko odokké pano gípé mílo kapé turiyén. Édémpé ngok family already ngom lutum lagai. কিন্তু সেইটো হৈ গ'ল আৰু, বিয়াটো হৈ গ'ল। আৰু ইমানখিনি কথা ডিছকাছ নকৰোঁ আৰু। তেনেকে বিয়াটো হৈ গ'ল, তাৰপিছত bí gíddílo ngo যি হওক নহওক amil gítakbong émna, bí gíddílo ngo turiyébong. বিয়া এবাৰে হয়, সেনেকে বুলি ভাবি কিনি ngo bí gíddílo duriyébong émna ngo mésula dungai. Kintu ngoluk anyé ajukosin mane understanding dé katoma émna lupai, কাৰণ ভাল পোৱাত সদায় আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং থাকিব লগা হয়। Without understanding, without trust, édílosin milil dulamang édém tu nolu appíngé kindak, simsiro youth বিলাকক বুজাবলৈ একো দৰকাৰে নাই। Nolu kadungai pé বিয়া হোৱাৰ পিছত চাগে মই না ভিডিঅ' বনাইছিলোঁ, না বা মোৰ গান ওলাইছিলে। মই বহুত দিন gap la dungai ngo. Project ilamap dungai. Program ako anyi gil dungai. Bí মোক বহুত বাৰ হাত উঠাইছে, মোক বহুত মাৰিছে। কাৰণ মানে, মোক ভিডিঅ' এটা পটককে বনাব নোৱাৰিছিলোঁ আৰু প্ৰগ্ৰাম চগ্ৰামত গ'লে কোনোবাই পটককে, মতলব, মোক ডাউট কৰিছিলে এনেকুৱা টাইপৰ। তাৰো ফটো আছে, তাৰো ফটো দেখাম। মই এতিয়া TMPK lok help lala dék, বহুত কুছ মোৰ লাইফত চলিলে, nolu kinmané imang réngam. TMPK, CMPK help langgela ngo যেনে তেনে এতিয়া মই ঘৰত আছোঁ, মই ভালকে আছোঁ এতিয়া, মই পঢ়িলোঁ। আৰু এইবোৰ চাওক, মোৰ গাল ফালি দিছে এনেকে মাৰি। Supak lopé sin gípak kumada guys, émpé dung. Yungkup yulap to pinamala, sin dé okolo gípak yekuna karpa. Yungkup yulap to pitopé baru bai bím. Madir yok sin dé yokpak yekupé baiya, ayo duto kukum do. So please nolu, আজিকালি ইনষ্টাগ্ৰামত ইমানখিনি ভিডিঅ' ওলাই আছে, nolu kadungai pé. Partner ém aiyopé konang tani kídídé choose langka émna. To nolu ngom okkom nai médang méman ngo kinmang, kintu konang kídídém ngo kumna ludung. Partner ém please aro aipé ménam aiyopé kanggela nolu amil gílangka. Ngo kindak এজনী ছোৱালীয়ে এইটো বস্তুটো বুজি পাব বুলি, কাৰণ এজনী ছোৱালীৰ কাৰণে ল'ৰা মানুহৰ হাত উঠোৱাটো এটা বহুত ডাঙৰ কথা। কোনো ছোৱালীয়েও édémpé milbong damkosunam চাগে সহ্য কৰি নাথাকিব। Ngoluk artist life sém tani aipé question dak, édémpin, দুই নম্বৰী কয় বহুতে, দুইবাৰ তিনিবাৰকৈ amil gídak এনেকে কয় বহুতে, কমেণ্টটো আহিব ধৰিছেই আৰু। তো ngo édém lupé émna médak, এনেকুৱা কিয় হয়? Ngolum kingelasin গান গায়, এক্টিং কৰে, প্ৰগ্ৰেম idak, édém bulum kingelasin langgela. সব জানি বুজি কিনি বিয়া পাতাৰ পিছত যদি ngolum roktok kumílo, édé life jono kam mépol dulai na méda. Nom গান ko momo madak do, nom shooting ko imo madak do, odokké nom প্ৰগ্ৰেমত যাওঁতেও যদি nom কোনোবা যদি সাধাৰণ কোনোবা যদি তোমাক ধৰি কিনি ফটো মাৰে বা সাধাৰণ যদি হাঁহি অলপ কথা পাতি দিয়ে, odo bulusin যদি nom roktok mílo, no édémpin life dém no kapé durai? তো আমি মানে মজবুৰ হৈ যাওঁ এৰিব। Nolu Mising réngam tattoy bapoda, bai Dipanjali Panging bí okkom na luduna, bík personal agomém ngolum kíngap subidu. Kapéna bík duk dé ngolu kinna ipém nama. Namai kapian. Ha, bai Dipanjali bí, ngolu kangkinna dung singer ko. Bí are Function do koko dakjon suyé, konang ko dakjon suyé, are bí social media sok lenna tani rang ngolupé asina ngola selfie lajon suyé. Édémé milbor pap ko mépénamman. Kapin goru tani lo bai no gíbék sutungan? Ha? Ma kangkan dam no gítungané? Ma no ida kosa ngom royam papa ukum bomna doboy pamna gítungané? Édém ma nok milbor méngkin mala nom supak kungmíkpé tammíkpé damdun. Ayangé. Besera mingmo sémé kato bulala dung. Baiya tension na duyo. Taniyé imur suman tani kamang, germur suman tani kamang. No ukum do duyé kumílo narang opa dutok. Édémpin koué 10 jon ko ayé. Ma nohole bí layé ku émmílo, bí nom asin angol kokap gíyé kumílo, dolung gí atiyé dung, raijé dung, botta botta Donyi Polo kapoyan dung. Ha, ayo pana alosona poyéna, bímsinna ayo ngolu ek dui ko ikai poyéna, nong milbo dang. Kapilai baiké kangkanda, idok kídín kangkanda sém kapilai dhamuk do pipénaman baro na. Émnama Mising réngama, okolai video sé lumu luyar dupé. Ha, ya bai bí pai édémpé video sém bonai dagam na nosin, ngom aimam mama paka. Nom asin angol apa ngo video sém bonai dung. Kapéna nok kídín kangkanda dém nok kídín majoné kona dém kapila tangkudala do pipénaman baro na. Kapila ukum do manikku pénaman baro na. Ka Mising réngama, hei, bohlaila dekko agom no lugé mabong. Odokké nolu tattoi pébo da Mising réngama, next level ké agom dém, next level ba aro agom ngom ludung, odokké Dipanjali bai bí gom Mising régam sok help ko langge kola ba gílad kugom, édémípé TMPK ohai ko langgel dolu régam ohai ko langgela, gílad sulangkung émla médak, odokké silokké video sém bojeko sin araipé mogé mabong, sogolok pé aboi, odokké tata bye bye, appíng lopé.